Siga levu vinaka ni da ni raica tiko ni dau tiko na noqu vulagi. Na siga levu vinaka nikua keirau na vakabula tale tiko ga yani vei kemuni. Vakabibi tale ga vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Ni sa bula vinaka. Duidui beka na gauna na yaua da tou veisemati kina. Ia na nodatou vanua lomani o Viti. Sa yaua toka ni vakasigalevu qai kena ikuri ni sa kalawaci rawa mai na vo ni veimama ni siga sa vo ni qaravi tavi. Ia, kalougata meda na vakabula sara mada vua na noda vulagi na siga levu vinaka nikua, ni sa bula vinaka kemuni. Ia, bula saka. Naka. Ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, vakabula kece tiko ga yani vei na yasana 14. Naka. Vakavinavinakataki tiko ni soli tiko na gauna me mai talanoataki tiko na sere vou. Vaka kina na kena maketaki tiko na matasere qo na Tausi Vou. Vakabula kece tiko yani ki vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo na Viti FM. Naka, vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua, na yacamuni? Yacaqu o Kelemete Kaci, cavutu saka tu mai na koroturaga i na Talaira Dawasamu, vanua vakaturaga o Tailevu. Naka. Ni vakamacalataka mada nomuni matasere. Na Tausi Vocals. Ia vinaka, na Tausi Vocal a tekivu mai na yabaki 2020. Keitou a tekivu na usia cakacaka voli i valenibula. Keitou a tekivu na ga na vica ga na ilawalawa i valenibula. Mai ni lewena tiko kina o Temesi vata kei Josua, gole sa kacivi na nona bula na turaga qo. Turaga ni Saokasa. Au sa qai kauta vuku tiko ga mai neitou matasere. Baleta na gauna tale sa sivi. Dina sara, matata vinaka na kena ena siga levu vinaka edaidai. Nomuni katakatoni, na volau ni katakatoni? Au a katona na sere qo ki Nadroga, i vei Andrew Saranuku. Ia na producer, a katona o Andrew. Vei a se katoni makawa. Au sa qai nanuma tu meu kauta tu mai na station qo na Viti FM, baleta ni a vuqa sara na gauna dau vakarorogo voli tu ga kina na Viti FM. Me bau mai kaburaki tu yani eso ga na taledi lalai. Na vakalevu sara. Nomuni taledi qo, ni a dau lagasere tu na veigauna sa oti, so na matasere ni bau dau curuma tu, vakaitavi toka kina na vu ni lagasere? Ia, toso mai na noqu tekivu mai noqu lagasere, ia saka au sa qai mai curu dua na matasere, keirau sota kei dua na vuniwai, o Joni Tabuya. Au sega sara ni, au se matau tiko na qiriqiri. Vaka kina na kena vou tiko vei au na vura, na buturara qo na lagasere. Sota kei Joni Tabuya. Sa qai vakavulici au vakalailai Joni Tabuya, rau veiganeni kei na gone marama o Linda Tabuya. Keirau sa qai sota. Sa qai vakavulici au ka vakalailai. Ni bera ni au sa qai mai katona na matai noqu katokatoni vei Josefa Levu, turaga kilai levu sara na iliuliu ni cakau ni mana kei Ulei na Viriviri. Sa dina. Qai mai vukei au vakalailai na turaga qo na vuqa na ivola ni sere. Vaka kina na ikabakaba ni sere, kei na domo ni sere. Sa dina. Na veidomo kece tarai au vakavinavinaka saka tiko na vuvale nei Josefa Levu kei na nona matasere. Ena vuku ni veivuke. Oti sa qai dua yani vei levu sara na yaca rogo, a veivuke kei na matasere, a tiko o Stephen Lakolako, na turaga kilai levu. Mai veivakavulici vakalailai. Vakabibi ena vuqa na matasere mai na koro. Ra dau veivakavulici tu mai na koro i Maria, na veivakavulici ni lagasere mai na koro, veivakavulici mosimosi toka mo vakalewai toka ni lagasere. Vuna sa qai tekivu vuli tiko mai kina. Me yacova tiko ena siga nikua. E, sa dina. Kena ibalebale na nomuni taledi eratou mai raica vei kemuni mai Vanua Levu, turaga tau. Io, au cakacaka voli valenibula, noqu boso voli na wati Josefa Levu. Nona radini vale. Au sa qai kerei koya tu dua na gauna ke rawa mada ga niu vakaveikilai au vata kei turaga na watina. Baleta niu kila, au dau taleitaka vakalevu na vakarogoca na matasere qo na Cakau ni Mana kei Lui na Viriviri. Sa dina. Na vuku ni taledi tu vei na turaga. Au sa qai vakamuria koya voli mai me yacova sara ga na gauna keirau mani dua kina neirau katokatoni. A matanitu na katokatoni na cava sara mada. Sa dina, matata vinaka na kena, au raica sara tale ga toka ga qo na Tau's Vocal. Semani cava. Semani. Talanoataka mada na sere. Ia, vinaka, na sere qo baleta tiko dua na gone yalewa. Dua na, cava beka mo rawa ni tukuna. O koya e ulumatua ni dua na vuvale. Gone yalewa. Sega sara ni tu vinaka na ituvaki ni nona bula. Sucu mai, sa qai saga o tamana. Me keirau sota kei tamana, sa qai kerea tamana me dua mada ga na sere. Me vakacerecerei tu kina ni na luvena, na gone turaga na tamana tu voli mai na cakacaka, vuku ni cakacaka i Bolatagane, sa qai message mai o koya me dua mada ga na sere. Au sa qai saga meu na mate noqu sere qo i, au sa qai saga meu veicakataka na qaqana, au kauta vei Joseph Levu, keirau mani katona. Na matai ni katokatoni. Sa dina. Dua na kena gauna ni kauta toka mai nikua, Kinadro Ga. Talanoataka. Kinadro Ga, au a oti noqu cakacaka e valenibula, au a gole sobu tu i Sasa Vakara, i na Atu Malolo. Au lai cakacaka sara tu i loma ni Island Resort. Na italanoa qo e a tauyavutaki mai kea e dua na turaga ni Kadavu. Tutu mai na koro, sa gade voli me vaqara dua na nona sui ni sarisari. Sa qai na vuku ni nodrau veiwekani Kinadro Ga. Sa qai nanuma o koya ni o koya na lai tabaka mai na sini koya qo Kinadro Ga. Sa qai gole mai o koya, digitaka o koya me mai cakacaka i na mai Atu Malolo. Rau qai mai sota kina kena marama Nadro Ga qo. Toso na nodrau veikilai. Na qaqa ni sere e tukuni koya vinaka sara tiko ga na kena. Sa qai otioti ni qaqana sa qai cavuti ga kina o tagane kevaka e dua beka na cala. E cakava nodrau veitauvulivuli me qai kerea tiko na nona veivosoti. Oi, sa dina. A qai mani yaco dina me yaco na loma i turaga tau. O ratou mai Niusiladi lalai, mo ratou sa tokitaki marama Drios. Io, a tuvatuva ni tamata beka rau a cakava, e dua tani na tuvatuva ni Kalou i. O, io. Sa dina. E, sa kodaki o Amerika. Na vakalevu sara turaga tau, ia vei kemuni na dau vota tiko mai Kele Kaci. Dau vota tiko ena siga levu vinaka nikua mai na Tau's Vocal. Ena vuku ni nona katokatoni vou, ciqomi rawa tiko Kinadro Ga. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara Kele, na nomuni gauna. Ka sa vakanuinui vinaka toka na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na levu tale tiko na veisere me na rawa ni tomani ka rawa ni vakarabailevu sarataka tale ga na nomuni taledi. Ni sa mai raica qo ka sa tekivu me sa beu yani ena kena buturara, e. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na sema tiko mai ena siga levu vinaka nikua, rogoca mai na katokatoni vou oqo, Kinadro Ga. Ena vuku ni veiliutaki maqosa nei Kele Kaci, mai vei iratou na matailawalawa, na Tau's Vocal.